Okay, abantu bo mu gatabo rero neza neza kwitwa Rawusi kuwa Mungu itariki 20. Gahunda zo gusiba zo gucegwa ntizirimwo, ni kujya show guhera ku murango mpaka mwijoro mpaka night. Agasobanuye live tuzoba turi yo rega. Ibaze mutu wa bantu nahigere nawe senda kubona ariko zombwira ngo ari mu biki. Yeah, gatabo neza neza kwa Rawusi. Filime z'imiro nzoba ndazibazaniye we. Ntuzosibe, ntuzonacegwe buriya gucegwa n'ibibi bituma iterambere ridindira. Mwe muze muyegeranye, abasani bacu barahari, abatamba barahari. Urumva ni kuwa Mungu Sunday party show time kwa Rawusi. Mwa bantu mwe ntimuze musibe, ntimuze mucegwe, sibyo byo bari bibi cyane. Ariyo mpamvu mutegerezwa kuba muhari. You must be there guys, sibyo se kugira ngo biryohe. Ibaze ndababuze muzombwira ngo mwari mu biki. Ya mwegeranye kandi amafaranga uburyo niki gahunda ukamenya ngo ni kwa Rawusi kuwa Mungu neza neza mujya show amasaha yo ku mugoroba uhera mu masaha 9 saa 10 hazoba hari gusha. Urumva ni kuva hamwe tuja handi. Yeah, mu gatabo turaje kwa Rawusi. Show ni show time. Ewana muri sweet turabemera rega, muri sweet cyane. Ariyo mpamvu rero mukwiye kuza kugira ngo tujye show mu gatabo. Muntu wa bantu ngo umuntu w'abantu we. De mwarimu I must be there. They are two there. So far nagasobanura live, nsobanura nicaye imbere yanyu mu gisare kinini kimwe cya Rawusi. Kimwe kinini eba murakizi none. Mwe muyegeranya amafaranga make gusa. Anase bibiri vyo kunani. Anase demiru yibuzura keka shagenda wiyahure tu. N'abanyeshuri demire barayironka ibihumbi 2 amafaranga yo kuvuga. Ni promotion ubundi twari gwera kuri 5 VIP ibihumbi 10. Ngabo twabonye kubera abana bari muri vacances nyene twiyumvira ko batwobera ikagasobanuye live nyene mpari ku mafaranga 2. Ayo no umwana kivuka barayamufumbatisha rega. Ayo se amafaranga ariko umuntu yokorera. Yani kwa Rawusi neza neza. Mwe mukomeze mwigerane we are coming guys. Itariki 20 kuwa Mungu uku kwezi kwindwi. Ukunye nuko ni hirya yeje nako harageze. Onani harageze mwa bantu. Tariki 20 z'ukwindwi uku kwezi nyene neza neza mu gatabo kwa Rawusi. DJ Rawusi.